Kitabus Siyam. Ini kitab pada menyatakan yaitu hukum puasa. Wajib puasa Ramadan dengan dua sebab. Pertama, sempurna bulan Sya'ban 30 hari ataupun melihat bulan. Sebab yang mewajibkan puasa ada dua. Jadi, setiap ibadah kan pasti diawali oleh sebab. Setiap ibadah itu pasti ada kaitannya dengan sebab. Kewajiban puasa ada dua sebab. Sebab yang pertama, bahwa bulan Sya'ban itu sudah penuh 30 hari. Meunyoe buleuen Sya'ban ka trok 30 uroe berdasarkan perkiraan, nyan untuk singoh hana alasan lé keu hana tapuasa. Karena buleuen Arab nyoe hana 31 jih. Ha, buleuen Arab paleng le 29. Paleng dari sekian banyak bulan yang hari-hari jih 29 paleng le. 30 hanya beberapa bulan mantong. Ha, jadi asai buleuen Sya'ban ka peunoh 30 uroe, nyan hana alasan lé untuk bék tapuasa. Satu. Yang kedua, sebab kita wajib berpuasa pada sore 29 Sya'ban, ada orang yang menyatakan melihat bulan. Ha, uroe 29 seupôt, lagée geutanyoe sinoe eunteuk 29 Sya'ban nyang ka na instruksi untuk jak kalon buleuen u Lhoknga. Ternyata nampak bulan. Nyan singoh pih wajéb puasa, hana alasan lé untuk hana puasa. Ha, jadi nyan dua boh sebab yang mewajibkan geutanyoe untuk tapuasa. Teuma geutanyoe nyoe kan hana takalon buleuen. Hana takalon buleuen. Ha, meunyoe na ureuëng jak, ureuëng tertentu na jak kalon buleuen. Tetapi bagi geutanyoe adalah tapeucaya haba ureuëng nyang jak kalon buleuen. Ha, antara lain kepercayaan geutanyoe adalah dengan taikuti pengumuman yang dilakukan oleh pemerintah. Ha, pemerintah melalui Menteri Agama geupeugah pengumuman singoh puasa berdasarkan deuh buleuen bak daerah tertentu, maka geutanyoe pun tapuasa. Meunyoe pemerintah geupeugah hana deuh buleuen, hana tapuasa. Karena geutanyoe yang mesti tapercayai adalah pemerintah, karena dia yang memegang kekuasaan untuk nyan. Ha, jadi mudah mantong untuk geutanyoe nyoe, asai ka geupeugah pengumuman puasa, puasa, hana, hana. Jadi hana peureulée takalon buleuen, ha, takalon jeuet cit keu ibadah. Ha. Jadi nyan dua sebab yang mewajibkan geutanyoe puasa. Ha, ka. Cuman kewajiban nyoe hana that lôn kheun urutan nyoe, sabab singkat mantong watée geutanyoe. Kewajiban untuk geutanyoe mengikuti, kewajiban untuk geutanyoe berpuasa. Nah, yang pertama sekali syarat untuk sah seseorang berpuasa, pertama, ureuëng nyan beuislam. Jadi, meunyoe hana Islam, hana sah puasa. Apakah dia baru masuk Islam ataupun lagée geutanyoe ka meugeuratan di Islam? Ka manék-nék di Islam, ka meugeuratan gitu kan. Ha, maka jih ada sebuah penelitian yang membuat beda antara ureuëng nyang baru dengan ureuëng nyang lama. Meunyoe ureuëng nyang lama nyan meuribrat bacut. Tapi meunyoe teukeudi mualaf nyan yakin untuk dipelajari agama. Ya, ka meunan, karena itu ka meugeuratan. Jadi yang pertama, wajib puasa baru sah dilaksanakan puasa oleh seseorang itu apabila dia sudah Islam. Islam itu adakala lagée geutanyoe ka meuketurunan, adakala Islam nyan dari ureuëng kafir tamong Islam harus dengan mengucapkan dua kalimah syahadat. Yang kedua, berakal. Geutanyoe bék ureuëng pungo, bék ureuëng teutreh, bék ureuëng jawai, bék ureuëng hana akai. Karena modern sidroe ureuëng, geuhnyan tahe Nyan hana wajéb puasa ateueh ureuëng nyan. Ha, kan? Dan geutanyoe bék na reuncana jeuet pre puasa. Bék na reuncana, lôn bah pungo dah jeuet pre puasa bék. Ha, jadi, ureuëng pungo, ureuëng hana beurakal, makna hana akal di sinoe, kon hana akal sebenarnya. Walaupun dalam bahasa Aceh nyoe tapeugah hana akal. Tapi nyang beutôi jih adalah ka rusak alat pertimbangan. Bak ulée geutanyoe nyoe na alat untuk tatimang, peue gét, peue brok, peue manfaat, peue mudarat. Nyang keu alat nyan rusak. Ha, jadi kon hana akai ureuëng pungo. Ureuëng pungo nyan na akal, arti meunyoe tutong teupeu plueng. Pat ka na ureuëng pungo nyang jak tamong lam apui. Hana menandakan na akai geuh nyan. Cuma ka rusak. Ha, hana lé alat, nyang hana beutôi lé alat nyan. Ha, jadi, nyan keuwajiban geutanyoe untuk taberpuasa, yaitu beuberakal. Cuman aneuëk miet, ya, aneuëk miet nyang mumayaz, makna mumayaz nyoe aneuëk miet nyang sudah bisa beraktivitas keudroe jih. Di manoe ka jeuet keudroe jih, dipajoh bu ka jeuet keudroe jih, sôk bajée ka jeuet keudroe jih, ka batas mumayaz aneuëk miet nyang lagée nyan. Nyan aneuëk miet nyang ka batas mumayaz geuanjurkan bak wali jih untuk geuyue puasa. Geuanjurkan, tapi hana wajéb. Ha, geuanjurkan bak wali jih untuk berpuasa. Dan andai kata aneuëk miet nyoe diberpuasa lagée geutanyoe puasa, na taniet bak watée malam, maka pahala jih keu ureuëng yue. Ha, pahala puasa yang dilakukan lé aneuëk miet nyang mumayaz nyoe kepada siapa yang menyuruh. Meunyoe ayah jih nyang yue ka keuh pahala keu yah. Meunyoe mak jih nyang yue ka keuh pahala keu mak. Meunyoe ayah cut jih nyang yue ka keuh pahala keu ayah cut. Teuma dalam hadis geupeugah geujok pahala keupada ureuëng chik, nyoe kareuna geukalon keubiasaan. Nyang biasa nyang yue-yue nyan adalah yah jih. Ha, tetapi yang pada intinya bukan ayah. Karena na ayah nyang hana geuyue aneuk. Geuyue seumayang tan, geuyue puasa tan. Geutanyoe tukang yue, maka jok pahala keu yah jih. Jadi yang diberi pahala setiap amal kebaikan termasuk puasa yang dilakukan oleh aneuk miet yang mumayaz adalah kepada siapa yang menyuruh anak itu untuk berpuasa. Ya. Ureuëng nyang pitam. Ureuëng nyang pitam. Peue meunyoe bahasa Aceh? Pitam itu bahasa Aceh nyan. Pitam. Ayo. Mumang. Mumang. Tapi mumang na dua. Na nyang teler, nyang mumang. Sawan laén. Ya. Ureuëng nyang pitam ataupun ureuëng nyang mabök. Ya, kan? Meunyoe apabila gobnyan pitam gobnyan, mabök gobnyan tidak lama, hana treb, siat mantong. Nyan bagi gobnyan meunyoe teukeudi teungoh geupuasa, na bateue puasa hana. Ha, hana bateue puasa dan tetap puasa bagi gobnyan harus geulanjutkan lagée seperti biasa. Kan? Nyang keulhée, nyang meuwajibkan nyang sah puasa, yaitu beusuci daripada haid dan nifas. Ya, nyoe khusus kepada ureuëng inong. Suci daripada haid dan suci daripada nifas. Ha, ureuëng agam hana haid dan hana nifas. Jadi, meunyoe na sidroe nyang hana puasa, nyang keu modern nyan. Ha, suci daripada haid dan suci daripada nifas. Suci nyoe, pengertian suci nyoe dalam arti tidak boleh satu saat pun dalam hari berpuasa itu ada haid dan ada nifas. Walaupun 2 menit teuk keuneuk buka puasa, 2 menit teuk keuneuk buka puasa ka trok halangan, nyan teutap puasa nyan hanjeuet ngui. Ha, ka teubuka puasa, teubuka keudroe, ya, ha, tajép ie pih teubuka cit. Ha, walaupun hanya 2 menit teuk. Ha, kan? Cuma meunyoe berkaitan dengan pahala, nyoe sangat terkait dengan keuridaan geutanyoe bak tateurimong nyan peue nyang geubri lé Allah. Maka jih ureuëng inong nyang memang keuseuharian gobnyan na geupuasa, tapi teunyata halangan geubri lé Allah hana geupuasa, nyan teutap geubri pahala lé Allah. Ha, maka jih bék susah-susah. Ha, teutap geubri pahala lé Allah. Makanya, na ada sebahagian ureuëng inong nyang salah persepsi. Kenapa salah persepsi? Nyoe supaya bék kureueng pahala puasa, sehingga geuwajéb teuubat untuk jeuet puasa ban sibuleuen. Ya, jadi supaya bisa puasa ban sibuleuen, jak jeuet ubat anti haid. Itu tidak baik. Leubeh le pahala geuteurimong lagée Allah atô ketimbang nyang geuatô lé geuhnyan. Ha, nyoe untuk bak puasa. Adapun meunyoe untuk pelaksanaan haji, karena na kondisi-kondisi tertentu nyang leubeh gét untuk menggunakan ubat. Karena meunyoe han le that mudarat, jadi payah di rolling pesawat, payah nyoe macam-macam. Nah, jadi maka meunyoe untuk ureuëng jak haji dan ureuëng jak umrah, nyan dianjurkan untuk geujieb obat anti halangan nyan. Tapi meunyoe buleuen puasa bék. Ya, leubeh le pahala tapuasa apa kan? Watée ka na jeuet tapuasa, tapuasa, watée hana jeuet keutan deh. Ya, jadi tateurimong lagée nyang ka geuteuntukan lé Allah itu lebih bagus. Ya, jadi syarat nyang keulhée beusuci daripada nifas dan beusuci daripada haid. Keempat, keempat yaitu baru sah geutanyoe tapuasa, yaitu beuna taniet puasa nyan. Nah, puasa nyan beuna taniet. Meunyoe geutanyoe ureuëng mazhab Syafi'i, beuna taniet setiap malam. Setiap malam tiga taniet, setiap malam tiga taniet. Ha, bagi geutanyoe ureuëng mazhab Syafi'i. Pakon? Karena mazhab Syafi'i nyoe siuroe puasa saboh ibadat kira. Satu hari satu ibadat, satu hari satu ibadat. Maka jih saboh ibadat tiga niet, saboh ibadat tiga niet. Ya. Meunyoe mazhab Malik, lé gobnyan ban sibuleuen puasa nyan saboh ibadat. Ya, jadi niet teutap bak awai cit. Jadi nak meusti buleuen puasa geutanyoe 29, nyan saboh ibadat kira. Maka niat bagi gobnyan meumada pada malam pertama. Di malam phon nyoe saja lôn niet puasa ban sibuleuen Ramadhan untuk thon nyoe karena Allah Subhanahu wa Taala ka jeuet. Nyan malam singoh hana payah niet lé, malam lusa hana payah niet lé di mazhab Malik. Sip ngon malam phon mantong. Ha, cuman na resiko tu. Meunyoe geutanyoe taikot mazhab Malik, resiko jih peue? Andai kata sengaja tabuka puasa, nyan singoh watée qadha payah ba 30 uroe. Sama lagée seumayang luhur lheueh bak rakaat nyang keupeuet, ngon payah tapeubuet ban peuet rakaat lé. Nyan meunyoe sengaja. Tetapi meunyoe hana sengaja, tapuasa, teubuka puasa dengan secara tidak sengaja, nyan mazhab Malik jeuet taqadha siuroe, nyan siuroe tinggai. Tapi meunyoe mazhab Syafi'i, siuroe tinggai, siuroe taqadha, dua uroe tinggai, dua uroe taqadha, karena jih meukleh-meukleh, hana berkaitan dengan ibadat yang lain, ngon uroe nyoe, ngon uroe jih. Makanya niet puasa nyoe untuk geutanyoe dua macam taniet malam phon. Nyang dua macam. Jadi yang pertama taniet untuk singoh uroe peureulée lôn puasa Ramadan karena Allah Taala dalam konteks mazhab droe geutanyoe, dan taniet sigoe teuk. Saja lôn puasa ban sibuleuen buleuen Ramadan dan singoh peureulée ateueh lôn karena Allah Subhanahu Wa Taala. Niet yang kedua nyoe keu bantera. Nah, teukeudi enteuk na sigoe goe bolong bak mazhab Syafi'i dua taniet. Meunyoe mazhab Syafi'i watée hana taniet ka han jeuet keu puasa. Ka cok di ban sirap, kali taniet bak mazhab Malik nyang jeuet ban sibuleuen. Nah, jadi sehingga puasa geutanyoe hana sia-sia. Nyan sigeuyue nyan. Dalam kitab Syafi'iyah, kitab mazhab Syafi'i geuanjurkan bak niet puasa malam pertama geuyue niet dua macam terhadap geutanyoe. Jadi, meunyoe teukeudi bolong dalam mazhab Syafi'i, maka jeuet tataklid bak mazhab Malik. Jadi, sehingga hana puasa nyang payah taqadha lé geutanyoe. Ya. Nyoe sinoe na jih geupeugah. Dan pada Imam Malik bahwasanya memadai. Nah, takheun lé, takheun singkat-singkat tu. Ya. Meunyoe puasa Ramadan, meunyoe puasa Ramadan, nyan niet jih mesti harus bak watée malam. Ma pajan geukheun malam? Malam jih watée ka ilôb mata uroe dan jiteubiet mata uroe. Ha, dilôb dan jiteubiet nyan geukheun malam jih. Maka di sinanlah teumpat geutanyoe untuk taniet. Apakah bak awai malam ataupun bak akhir malam, silakan. Niet adak meusiploh goe jeuet. Berbeda ngon seumayang. Meusti jih lheueh seumayang maghrib ka taniet untuk puasa singoh, lheueh seumayang tarawih taniet lom. Watée takeuneuk éh taniet lom, watée lheueh pajoh sahô taniet lom. Hana peue-peue. Kenapa kan masa terakad puasa dengan walaupun taniet na 10 boh adalah paih watée itamong watée suboh. Ya, sinan masa terakad puasa geutanyoe. Maka niet di likot nyan dak meuteureutoh boh pih jeuet. Karena sinoe masa jih. Berbeda dengan salat. Salat watée ka lheueh taniet dalam usalli nyang dalam Allahu Akbar ka lheueh taniet, ka sah, taniet kali kedua nyan disampaikan dah pusat atra pertama. Maka meunyoe bak seumayang dua boh niet nyan hana jikeuneuk. Atra nyang keudua peureulôh dapot, payah mulai laén nyang keulhèe. Setiap atra nyang geunap, nyang geunap itu merusakkan atra nyang pertama, nyang meunyoe bak niet salat. Tapi meunyoe bak puasa teuh hana peue-peue. Ha, jadi kita silakan niet laju, kadang peureulèe goe jeuet, peuet goe jeuet. Nyang penting, iqa'un niyah, peujatoh niet nyan bak watèe malam. Dan watèe ka lheueh taniet, meuteujih geutanyoe lheueh seumayang Isya taniet, nyan peue hana tapajoh bu lom nyan, jeuet hana peue-peue. Ha, jeuet pajoh bu, karena gohlom geukira puasa. Karena baru geukira puasa teungoh beungoh geutanyoe watèe imsak nyang ka yub tourne nyan ka. Lheueh nyan puasa nyang talakukan, puasa geutanyoe nyang talakukan nyoe siuroe dalam uroe. Jadi watèe geukheun uroe, diteubiet mata uroe dan dilôb mata uroe. Nyan satu hari. Hana perhitungkan kepada berapa jam. Jadi tanyoe hana perhitungkan, hana perhitungkan berapa jam. Karena inoe na perkembangan, na kelompok yang menyatakan puasa nyan 12 jam, poh 6 keu poh 6. Bahkan karena logika digunakan tu, uroe 24 jam, di malam 12, uroe 12. Nah, poh 6 keu poh 6. Itu tidak boleh. Bagi geutanyoe hana kaitan dengan poh 6 ngon poh 6 nyan. Nyang na kaitan ngon geutanyoe dengan dilôb mata uroe, dengan diteubiet mata uroe, di sinan ka mulai tapuasa, dan dilôb mata uroe, sinan geutanyoe tabuka, terserah padit uroe, terserah padit jeuem. Maka jih meunyoe geutanyoe dari Aceh teunoe tapuasa, dalam buleuen puasa tajak u Jakarta, nyan untông sijeuem. Karena trok deh poh 6 ka jeuet tabuka geutanyoe. Tapi na meularat watèe tawoe. Kan? Poh 4 teudeh ka imsak. Buka teudeh poh 6, teudeh poh 7 baru buka trok keunoe. Jadi tamah sijeuem. Ha, jadi itu sangat tergantung. Makanya na negara-negara sekitar 6 thon nyang ka lheueh pernah ipeugöt rapat lé awak nyoe teudeh di peue nyan di Denmark. Trok deh 17 jeuem kamoe payah puasa. 17 jeuem payah puasa. Meuhagör han tamat. 17 jeuem tamat. Tapi bagi geutanyoe ureueng Asia meukarat tu. Ha, meukarat geutanyoe, karena hantom pernah tarasa trép-trép bagi nyan. Tapi bagi ureueng nyang trép ka biasa. Ha, kan ka biasa. Ha. Juga seubalik jih, watèe geubri brat malam di Allah, panyang malam. Nyan lhèe goe tagun mi watèe malam. Beudôh lé, ka hai tem deungoe. Ka tagun lé mi, nyan beudôh. Lé lom. Karena uroe hana 5 jeuem watèe geubri di Allah. Laén malam tu, nama ho dah kerja. Ho kena kangoh pada. Jadi, tergantung kepada uroe nyan. Terserah bagaimana uroe, padit jeuem keuneuk bi uroe di Allah, terserah. Yang penting geutanyoe tapuasa watèe teubiet mata uroe dan dilôb mata uroe. Dan watèe ka dilôb mata uroe nyan ada hana tajieb ie that, tetap puasa ka terbuka. Terbuka keudroe jih, walaupun hana tajieb ie, walaupun hana tapajoh boh kurma lom. Nah, itu tetap terbuka. Nah, nyang tu na efek hukum dengan kejadian nyang lagèe nyan. Nah, ya. Jadi, sidroe ureueng nyoe ka itamong buka puasa. Ka itamong watèe untuk buka puasa, ka watèe maghrib. Ternyata hana geujieb ie. Roh berhubungan ngon ureueng inong, nyan na keunong kafarah puasa? Hana, pakon karena puasa ka terbuka. Nah, puasa ka terbuka walaupun gohlom geubuka keudroe. Jadi asai ka ilôb mata uroe, nyan adak tabuka, hana tabuka, nyang teupuasa ka terbuka. Nah, maka jih peue nyang talakukan nyan hana kaitan lé dengan puasa. Ka. Man peue niet? Nyan, niet di sinoe nawaitu shauma ghadin, ya kan? Nawaitu shauma anin Ramadan, terserah nyan lagèe nyang ka biasa. Nyang ka geutanyoe niet nyan, sengaja lôn puasa peureulèe Ramadan teungoh uroe, ya kan? Karena Allah Subhanahu wa Taala. Nyang niet bukan lafaz. Nyang niat bukan lafaz. Lagèe geutanyoe seumayang. Usalli fardal zuhri, nyan kon lafaz. Nyan kon niet, nyang niet adalah até. Mahalluhu qalbu, tempat niat itu adalah hati. Makna daripada usalli itulah kita hadirkan dalam hati, itulah yang dikatakan dengan niat. Makanya sidroe ureueng geuseumayang, hana geureumpok kheun usalli, Allahu Akbar. Tapi di dalam takbir itu ada kasad ta'rad ta'yin, kasah seumayang. Tapi sidroe ureueng hana geuniet lam até nyang na geukheun usalli fardal zuhri, Geuseumayang ju hana geuniet lam até, nyan hana sah seumayang. Ya, karena niat itu bukan lafaz. Yang niat itu adalah di dalam hati. Mampu ata niat, ya, dalam salat, puasa, kasad, ta'rad, ta'yin, lhèe macam nyan. Rukun niat. Kasad sengaja, ta'rad ada kata-kata fardu dalam hati, ta'yin zuhur, maghrib, isya, subuh, nyan niat. Di lhèe macam nyan beuna dalam Allahu Akbar bak seumayang. Ha, kan? Banyak na mazhab nyang peugah meunoe, takheun Allahu Akbar, makna jih kan Allah Maha Besar. Dan niat keu Allah Maha Besar. Lagèe nyang taucapkan. Ya, seperti itu meunyoe bak kon peurintah geuyue niet laén. Ha, tapi dinoe meunyoe bak takbir salat, teuk geuyue niet ata jih. Jadi kon geuyue niet Allah Maha Besar. Ha, nyoe meunan cit bak, bukan bak puasa. Ha, jadi bak puasa geutanyoe geuyue niet nawaitu shauma. Nyang keulima, nyang terhadap geutanyoe untuk tapuasa nyoe, yaitu menahan dirinya daripada yang membatalkan puasa. Ya, tatheun droe geutanyoe daripada sesuatu yang membatalkan puasa. Bèk tajieb ié, bèk tapajoh bu, ya, bèk sengaja muntah, bèk itamong ié bak rongga terbuka. Jadi nyan banmandum upaya-upaya nyang perlu tahindari watèe geutanyoe berpuasa untuk selamat puasa, bukan selamat pahala puasa. Ada dua. Meunyoe untuk selamat pahala puasa, nyan laén lom. Ha, bèk tapeugah haba nyang hana beutôi, bèk tamupat, bèk tafitnah, bèk ghibah. Nah, bèk takheun keu gob, nyan untuk peuseulamat pahala puasa. Meunyoe untuk peuseulamat puasa, nyan keuh bèk tajieb ié. Bèk tapajoh bu. Nyan untuk peuseulamat puasa. Ha, kan sesuatu yang membatalkan puasa nyan kita hindari. Ya. Ka. Nyan kira-kira peue nyang na keuneuk tanyong? Suci, Pak. Ya. Jadi, keumeung tanyong nyoe, nyoe rata-rata awak BU ka keuluwarga. Ya. Ha, jadi, bak buleuen puasa kadang-kadang malam na nyan maksud. Jadi, bak beudôh ka teulat. Ya, bak beudôh ka poh 7 atau ka poh 6. Manoe ha meuteumong, bu tahu pi ka lewat. Ka mangat deungon bu. Ya. Jadi, apakah puasa tetap dilanjutkan karena bunoe hana meuteumong manoe? Ya. Jadi, nyan niet mungkin biasa udah niet setelah apa, tarawih. Ya. Nyang keuneuk tanyong, apakah bisa dilanjutkan puasa atau puasa nyan kadang bateue sebab keunan hana manoe bunoe? Ya. Ya, terima kasih. Baik, geutanyoe dalam syarat sah puasa hana disyaratkan beusuci geutanyoe. Tidak ada. Suci nyang maksudkan bunoe nyan suci daripada haid dan nifas, kon suci na ié seumayang, dan kon suci daripada janabah. Kaitan dengan janabah nyoe adalah kaitannya dengan salat, dengan seumayang. Maka jih dengan puasa nyan hana kaitan sapeue. Sidroe ureuëng di gobnyan malam jih meujunub, ternyata hana geuseumayang. Geuniet puasa ka lheueh, geuseumayang dan beutôi. Nyang lagée nyan, apakah puasa itu sah? Sah. Ha, puasa. Karena untuk sah puasa hana geusyaratkan geutanyoe, yaitu beusuci daripada janabah. Ha, cuman kaitan janabah nyoe adalah ngon salat suboh. Nyan cerita jih ngon salat suboh. Adapun ngon puasa, hana sapeue pih. Tapi meunyoe uroe hanjeuet. Ya, meunyoe uroe nyan ka laén masalah jih. Ha, tapi meunyoe teukeudi malam, tapi ata nyan membawaki sampai trok bak uroe geutanyoe hana manoe lom, nyan hana kaitan sapeue dengan puasa. Puasa tetap sah, yang penting beuna niet buklam watée geutanyoe taberpuasa. Nyan dalam menggunakan ruqyah. Yang satu lagi menggunakan hisab. Dalam melaksanakan puasa, toh yang cocok, hisab atau ruqyah? Baik. Kedua adalah na ureuëng kalon buleuen. Ada orang yang melihat bulan. Hana geupeugah karena hisab. Na ureuëng kalon buleuen. Kalon nyan peue? Kalon ngon mata. Ha, man geutanyoe hana takalon, ka tadeungoe haba gob peugah kalon. Ini nyan, ya. Jadi meunyoe ngon hisab tidak boleh. Ha, ilmu hisab itu alat bantu untuk ruqyah. Tetapi mengandalkan ilmu hisab tidak boleh untuk berpuasa. Ha, karena hanjeuet nyan. Karena meunyoe tagunakan, meunyoe taberdasarkan ilmu hisab nyang boleh tagunakan, bagi geutanyoe, termasuk nyang jadwal waktu salat. Nyan hisab nyan. Jadwal waktu salat, jadwal waktu buka puasa itu hisab semuanya. Tapi bagi geutanyoe kon nyan tagunakan. Bagi geutanyoe deungon poh 12 lewat 45 menit, jeuem ka trok poh 12 45 menit, nyan ka itamong watée leuhô. Jadi geutanyoe taseumayang kon gara-gara jeuem poh 12 lewat 40 menit. Taseumayang gara-gara ka itamong watée leuhô, tanda jih ka trok poh 12 45 menit. Bak meunyoe jeuem salah, kiban seumayang ngon jeuem nyan? Meunyoe jeuem salah, ataupun jeuem lambat, ataupun jeuem dipercepat. Nyang ka meunurot droe dia masing-masing jeuem nyoe kan. Meunyoe kira-kira peureulée beudôh bak awai, bacut kan tapercepat bacut jeuem. Nah, meunyoe tapeugah, meunyoe tapeupah that nyoe ka androk kan tu. Nah, maka jeuem nyoe lambat bacut, cepat bacut. Jeuem gob poh 8, poh 8 kureueng 15, jeuem nyoe ka poh 8. Nah, jadi nyan beda. Maka jih konsep berpuasa nyan adalah ru'yah. Deungon na kalon buleuen. Cuman berbeda pendapat ulama bak kalon buleuen. Ada sebahagian ulama mengatakan bahwa lihat bulan itu harus di setiap tempat. Aceh harus nampak bulan di Aceh, baru wajib berpuasa untuk orang Aceh. Tapi ada ulama yang menyatakan di dalam wilayah kenegaraan, negara kesatuan, lagée negara kesatuan Republik Indonesia, ada daerah yang sudah nampak bulan dan itu diisbatkan oleh pemerintah, maka kita wajib berpuasa seluruhnya. Dan ini yang mayoritas ulama, termasuk MPU Aceh. Nah, jadi MPU Aceh hana that geupersoalkan biar kalon-kalon buleuen nyan. Ha, kalon ka ipeugah pengumuman lé pemerintah, ka puasa tu. Walaupun jak cit jak kalon buleuen di u Lhoknga. Nyan jak untuk ibadah. Ha, karena pada satu waktu ujeuen, watée mantong Abu Is menjadi wakil ketua MPU. Lôn anggota mantong watée nyan. Ujeuen. Lôn protes bak Abu Is di kantor. Abu, nyoe peue that dak kalon buleuen ujeuen-ujeuen? Nah, hana ék dak peue dak jak, teuka hana deuh nyan. Engkau nyang mita buet. Nyan Abu Is ikot carông. Abu, peue dak hai? Oke, oke, belum hai. Na ka teupeue droe? Hana, Abu. Nyoe lôn teupeue ka hana dayang. Abu Is. Hana lôn teupeue, Abu, cit Abu peugah. Dari 4 juta ureuëng di Aceh nyoe, na keu nyan, droe keuh teumasok dalam 63 droe ureuëng nyang diundang, dipiléh, roh droe ka sidroe. Jadi jak u Lhoknga nyan kon untuk jak kalon buleuen, hargai undangan gob. Oh, meunyoe nyan aku ya kalau jak tapi. Jadi maka di sinoe dah hana lé protes. Ujeuen hana ujeuen, teutap jak u Lhoknga. Nah, jadi meunyoe nilai nyang geutanyoe kasat mata bunoe kan karena peue tajak tu musim ujeuen. Tiep hana deuh buleuen. Nah, trok keudeh dak pajoh bu mantong saboh bungkôh. Tapi kon nyan geupeugah di Abu, menghargai undangan gob. Itu yang lebih penting, bukan masalah kalon buleuen. Nyang keuji hana protes. Jak ujeuen hana ujeuen, asai na undangan, tetap jak. Ya, ya. Jadi nyan ru'yah. Jadi tidak boleh hisab. Tidak boleh hisab. Makanya, pakon di sebuah daerah berbeda waktu puasa, na 2 uroe leubeh awal. Itu karena rumus hisab yang digunakan. Jadi, karena rumus hisab nyan na padé-padé boh model rumus jih nyan. Makanya, meunyoe nyan nyang tagunakan bisa saja bergeser, tapi meunyoe tajak kalon, peue pasai bergeser? Meunyoe takalon ngon mata, meunyoe deuh tapuasa, hana bèk. Jadi, pandangan mata ni lebih tepat ketimbang dengan menggunakan hisab rumus-rumus nyan. Ha, jadi nyan selesai. Makanya di Padang tu, Naqsyabandi Padang biasa 2 uroe lebih awal. Karena awak menggunakan rumus hisab awaknyan, apabila tahun ini kita berpuasa pada hari Senin, itu puasa tahun depan tambah 2 hari. Nyan rumus awaknyan. Senin, Selasa, berarti puasa tahun depan Rabu. Jadi nyan sabe-sabe rumus nyang digunakan, maka bergeser lé 2 uroe. Jadi kan penggunaan rumus. Maka juga di dalam konsep-konsep rumus nyan hanjeuet. Ha, yang penting kita di dalam beribadah adalah yakin. Yakin itulah menghasilkan dengan takalon ya bak buleuen. Okey, na laén? Oh, nyan, peunapung nyan. Ya. Menggunakan alat peunapung, inoe kan zaman teknologi canggih. Ya. Dapat meunapung awan-awan nyang nyan jeuet jalan buleuen. Nyan jeuet. Nyang pertama radio meuigoe, ya. Nah, radio meuigoe. Jadi maknanya sudah ada alat sekarang yang bisa menembus awan nyang ureueng peugah. Nyan hana adanya. Tidak ada. Nah, tidak ada alat yang bisa menembus awan nyan, hana. Nah, secanggih apapun nyang jinoe hana, kecuali nyang keu talewat awan nyan baru jeuet. Tapi dari sinoe jak lheueh awan keudeh hana cerita nyan. Jadi tahun yang lalu datang awak dari Bandung keunoe, apa yang dari, ya, bos wai ni peugah di hotel di Padi kan. Tidak mampu juga mendeteksi. Kenapa? Dia yang ujeuen, dia yang berawan. Jadi hana. Jadi nyang keuh peugah nyan radio meuigoe nyan hana. Benar kan? Yang jelas sampai dengan sekarang ini, kalau bulan itu belum berdasarkan hisab, belum sampai kepada batas terlihat, alat apapun kita pakai tidak akan pernah terlihat. Karena jih persis buleuen nyoe geutamsilkan lagèe kitab, dalam kitab bagaikan kandungan ureueng inong. Jadi na masa-masa kehamilan nyang watèe tajak lheueh ngon peue nyan USG nyan nampak. Jadi juga bulan. Jadi meunyoe masa kehamilan buleuen nyan mantong ubit that, tidak akan pernah nampak. Ha, jadi na batas-batas droe. Ha, meunan peugah di Arab ka uroe raya, meunyoe lagèe jinoe di Arab malam suboh. Tapi baik sembahyang suboh dah preh di Arab. Di Arab malam suboh lah. Jadi waktu kita tergantung kepada kita di mana kita berada, itulah waktu kita berpuasa dan juga waktu kita beribadah. Arab nyan geuyue hadap Ka'bah keunoe dari sembahyang. Nyan keuh nyan problem jih. Masalah watèe pih na berbeda. Bukan jih geutanyoe 4 jam berbeda. Cuman meunyoe Eropa lagèe uroe ngon malam perbedaan, cuman keuneuk ikut Arab. Poh 1 malam di Eropa, poh 1 uroe keunoe di Asia. Gimana keuneuk ikut Arab nyang lagèe teutai? Tidak bisa. Jadi, di mana kita berada, di situlah waktu kita untuk beribadah. Jam salat, waktu salat di Indonesia berbeda dengan salat di tempat yang lain, di Aceh juga berbeda dengan di tempat yang lain. Ya. Bila kita berbuka puasa dengan secara sengaja, sebabnya karena menakutkan untuk diri kita sendiri, maka itu tidak ada kafarah, hanya qada saja. Nah, nyoe keudroe teumakot nyoe. Misalnya kita menolong orang yang lagi tenggelam. Meunyoe han tabantu, maté. Tapi meunyoe tajak bantu jih hana tabuka puasa, maté geutanyoe lom. Buka puasa, itu hanya qada saja. Tidak perlu ada kafarah sesudah itu. Dia sudah itu. Tapi bagi seseorang yang buka puasa karena takut untuk orang lain. Nah, termasuk orang lain itu anak kita. Sidroe ureueng inong nyang menyusui, meunoe, nyoe hana geubuka puasa. Nyoe akibat untuk teumakot sakét aneuk. Ya, sakét aneuk. Geubuka puasa, nyang buka puasa kan teumakot keudroe. Teumakot keu aneuk. Maka dua boh yang harus dilakukan. Puasa dan fidyah. Baik. Nah, juga ureueng nyang teumakot buka puasa bunoe untuk jak tajak tulông gob. Nyoe meunyoe han lôn buka puasa, jih nyan han seulamat. Tabuka puasa, nyan keunong dua macam. Nah, jadi qada dan juga harus tabuet fidyah puasa. Nah, jadi nyan terhadap geutanyoe tabuka puasa sebab tu karena apa? Nah, ya. Yang kedua, berkaitan dengan masalah, apa nama? Teulat. Na siuroe dadum teulat noe, dadum teulat meudeh. Nyan bagi geutanyoe, seulama memang kaedah ruqyah bunoe nyang tagunakan, masalah, peue keu na ureuëng nyang memang na trok puasa hana, nyan terserah kepada ureuëng nyan. Dan hana geukheun uroe tasyrik bagi geutanyoe, karena tasyrik nyan dari Arab. Ya, geutanyoe bak droe geutanyoe keunoe. Maka biasa, bisa saja geutanyoe berbeda Arafah antara geutanyoe dengan nyang sideh. Sebab meunyoe tapeugah Arafah geutanyoe keunoe, sideh 4 jeuem, di leuhô uroe geutanyoe keunoe. Nyang sideh ngon gohlom itamong watée Arafah. Ha, sedangkan waktu Arafah itu masuk dia dengan masuk waktu zuhur. Zuhur di mana? Zuhur di Arab. Zuhur di Arab. Jadi makanya Arafah maknanya bisa saja bergeser. dengan yang terjadi di Arab. Watée bergeser Arafah, maka juga akan bergeser uroe tasyrik. Silakan bergeser, apa masalah tasyrik dengan bak geutanyoe berbeda tasyrik di Arab. Nyoe pulai beutasyrik di Arab, jak u Arab. Kan, misal saja berbeda. Puasa ka lagée nyan cit awal ngon uroe Arab gohlom. Jadi hana masalah, karena bunoe konsep di kita berpuasa, beribadah di mana kita berada. Nyang kita berpuasa. Nah, ngon ka ureuëng Jawa dengan dia kan beda watée seumayang. Wajib pas. Berapa banyak orang yang berpuasa tetapi hanya nilai puasa yang didapatkan adalah lapar dan haus saja. Nah, jadi nyan pakon? Karena bunoe pahala tidak selamat. Hana selamat puasa. Bahkan di antara geutanyoe, hana selamat puasa itu, baleueh seumayang suboh hana selamat. Nyoe keunan baleueh seumayang suboh keunan jak peue kan? Asmara, ya, asrama suboh nyan. Nyan jak lah. Macam dah jak asmara suboh nyan, ureuëng agam ngon ureuëng agam, sudah jak ka mupat. Ka peugah suboh. Nyan ka awal kan ka gadoh pahala puasa. Nyan itu satu. Nyan na peue? Satu hari nyan di peutang gerah pahala hana lé. Karena bangkon 2 menit ka gadoh. Nyang keudua, ka lagée nyang seupôt gadoh pahala puasa. Bak peue? Bak jak bloe kueh. Ha, bak jak bloe kueh. Nyoe leubeh-leubeh nyang meukat kueh, kai solek droe, lawét droe, ada-ada geutanyoe tu. Di geutanyoe watée jak bloe pun, pandangan jih ka leubeh. Kon hanya sekedar tanyong padum sikrek kueh. Antara kan, ka leubeh daripada nyan, nyan jeuet gadoh pahala puasa. Nyan na deuk nyang grah droe nyan. Lheueh nyan leuhu uroe ka tamupat, leuhu uroe ka tafitnah gob, ka taribah gob. Itu tidak ada. Itulah nyang na itu haus dan dahaga saja. Memang bagaimana caranya? Bagaimana cara? Maka geucipta teuk lé sebahagian ulama untuk seulamat puasa dalam buleuen puasa nyoe pahala jih, geupeugét teuk sulok lé sebahagian teumpat. Ya, menyendiri. Jih troh meunan geuyue baca Qul huwallahu ahad, subhanallah dan sebagainya, tapi bak-bak. Menghindari kontak dengan ngon. Jadi untuk bék na ribah bunoe. Karena di geutanyoe kadang-kadang di syaitan didorong bunoe, dia meurumpok ngon ureuëng nyang sombong, sama hana tapi saleuem. Karena didorong untuk ribah, kita tahu bahwa ribah itu dosa. Didorong untuk berfitnah, kita tahu bahwa fitnah itu dosa. Makanya caranya syaitan mendorong kita, tapi saleuem bék ikheun sombong that. Meuka tapi dia, "Assalamualaikum, waalaikumsalam." Nyang ka sikrek. Nyang bri saleuem kan bagus. Tapi oleh nyan sambung, "Pane kawoe?" Nyan ka keudua. "Dari mana?" "Ah, balong woe sinan nyan." "Peue buet?" "Kadang siat." Watée nyan ka sambung ju, "Alah, lôn kujak lé tanyoe." Tetrok udeh kau kalau ureuëng hana puasa. Nah, jadi menjurus kepada yang tidak baik. Padahal nyan dang lam uroe. Tapi karena mangat tadi bak riba, itu membuat pahala kita hilang. Hadis Nabi menyatakan, "As-saumu junnatun." Puasa itu adalah baju anti peluru, anti neraka, junnah, perisai. Nah, kan? Ma lam yukhriqha, selama baju itu tidak disobek, dirobek. Yakni, yaitu bil ghibah. Sobek itu apa? Dengan ghibah, peugah-peugah keu gob di likot. Ya, kan? Jadi, meunyoe buleuen puasa nyoe, nyoe ka tapeugah-peugah keu gob di likot, nyan hana lé pahala puasa. Nah, laén lom kira. Yang menyangkut tadi kaitan dengan masalah puasa nyoe, nyoe mudah-mudahan geutanyoe peureulée tadalami. Karena memang lagée nyan tuntutan dalam agama geutanyoe. Tuntutan dalam agama, setiap amal ibadah yang ingin kita laksanakan itu peureulée tamita ilmu. Ya, mesti aneuk miet geutanyoe. Aneuk miet geutanyoe nyoe hana geuyue nyang bunoe ilmu fikih tentang kawin. Nah, karena dia belum batas untuk berkeluarga. Jadi yang dituntut kita harus ada ilmu setiap amal ibadah yang ingin kita laksanakan. Maka ureuëng nyang jak rencana jak haji, baru pelajari masalah haji, manasik haji. Jadi meunyoe geutanyoe nyoe gohlom tadaftar untuk jak haji, hana payah, hana wajéb jak meurunoe lé manasik haji di segi untuk amaliah. Adapun di segi ilmiah, semuanya disuruh cari. Nah, ilmiah, semua ilmu itu harus kita cari di segi kaitan dengan ilmiah. Silakan. Bu, ada ustaz yang bilang, Bu, walaupun puasa, walaupun sholat tu bisa sendiri. Kalau puasa sesudah, terutama sekali ba'da zawal, salat zuhur itu tidak boleh lagi, tidak disunatkan lagi sikat gigi, termasuk bersugi. Karena bersugi itu bahagian daripada sikat gigi, cuma berbeda alat saja. Nah, jadi yang disunatkan itu sebelum zawal. Sesudah zawal tidak lagi disunatkan. Karena ada hadis Nabi menyatakan, apa maksudnya ini, naumus shaim ibadatun, tidur orang puasa ibadah, dan juga bau mulut orang yang berpuasa itu Allah memberikan bagaikan bau kasturi di sisi Allah. Ha, jadi kalau kita bersugi akan hilang. Ya, akan hilang, makanya dilarang untuk kita sikat gigi pasca siang. Jadi, inoe mantong, jadi leubeh dan kurang lakée maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.